tai hkra shakut ga ngu ai hta, anhte gaw jaw prat langai lai nna, i, Hkristan tai na taw sai re majaw i, shakut tai madang sha gaw, nau wa manu nhten gaw i, tai taw nga ra sai, i, tai taw nga ra sai, ngang taw nga ra sai, sakse byin nga ra sai, sakse hpe madun lu ai ni madang kaw rai ra sai, ngu na i, dai hku myit lu ai lam re ngu ya. Dai ni KBC USA ginwang masat nhtoi re majaw, madung ndai ginwang hte seng re nna, mungga kaw lakap re nna jawm n-gun la na matu re ngu ya. Dai ni anhte lam masum hku na tsun yu ai, anhte KBC USA ginwang grau nna KBC ginjaw hte matut mahkai nga ai buga hpung kaw shang lawm nga ai, anhte nawku hpung masha ni, i, dai ni anhte shang lawm taw nga ai, i, nawku buga hpung a makam gaw hpa rai, i, ndai makam hta lakap re nna, anhte galaw taw nga ai magam bungli gaw hpa rai, i, magam bungli galaw let anhte mungkan ga ntsa hta anhte gaw gara hku sakse tai nga ai kun, ngu ai i, ga baw masum hte garan kachyan yu hku re ngu. Mayat anhte KBC USA ginwang na labau hti kaw na sai, anhte maigan du wa ai, i, Shara magup de chyam bra mat wa ai, i, America mung du wa ai ni, anhte ni, i, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, i, kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw she, anhte tsap na re, ngu ai Hkristan makam law law nga ai kaw na, dai ni anhte gaw kaji kawa ni a makam hpe anhte lata la nna, dai gaw matut tsap ai, i, dai makam hte anhte matut sa nga ai ni re, ngu tinang hkum tinang asan sha chye na da ra. I, dai majaw anhte sara kaba ni tsun yang galoi mung anhte na na re, dai ni anhte kamsham ai gaw, i, hkalup hpung makam sha n re. Hkalup hpung makam hpe mung anhte hkap la ai zawn, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, i, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe hta kaji kawa ni, Karai Kasang kaji kawa ni hpe jaw da ai makam hkringhtawng ngu ai lahkawng kaw anhte tsap ai lam re, ngu i. Hkalup hpung hkringhtawng kaw sha tsap ai n re. Hkalup hpung hkringhtawng kaw sha tsap ai nga yang, dai ni anhte American hkalup hpung ginjaw ni hte, i, anhte yawng, i, bung ai ngu na dai hku shadu chye. I, shanhte a hkringhtawng hpe mung anhte manu shadan ai, i, anhte la ging la ang ai lam ni hpe mung anhte matut manoi na anhte jai lang ai. Rai timung, anhte hpe sasana galaw ai hkalup hpung ginjaw a hkringhtawng hta anhte tsap nga ai zawn, grau na gaw, anhte kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw ai makam hkringhtawng hta mung anhte manoi ai ni rai ga ai, nga e, tsun yu ga gaw, dai ni anhte mungkan hta hkalup hpung, i, ni law law nga ai, American Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw anhte machyu ai, rai timung, shanhte kam ai yawng hpe anhte kam ai n re, shanhte galaw ai lam ni mahkra hpe anhte galaw ai n re. Shanhte galaw ai lam ni, htuk manu ai lam ni nkau mi, shanhte kam ai lam ni nkau mi hpe anhte kam ai, grau na anhte kaji kawa ni, anhte hpe dai ni dai madang du hkra sharawt dat ai makam kaw mung anhte machyu ai lam re, ngu hpe asan sha chye ra. Di nga yang ga san nga ai. Karai Kasang gaw langai sha re wa shara, i, gara makam kaw mi rai rai, anhte kam ai gaw Karai Kasang hpe kamsham ai lam n re i? I, ga san rai nga. Rai timung, ya dai ni hpa majaw anhte kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw anhte matut tsap ai rai. Ngai galoi mung tsun tsun re. Htaw, anhte nsin kaw nga ai hkying ten kaw na i, dai ni gawngwi gawngwi nhtoi de du wa ai, nhtoi kaw na, bum kaw na, layang layang kaw na, myu myu ga kaw na, ya dai ni mungkan hta hkrit dik htum ai, i, mungkan de chyam bra wa ai, ya anhte America mungdan du wa ai ngu gaw, i, ndai anhte kaji kawa ni a makam kaw anhte machyu re nna anhte du wa ai lam re, ngu. Dai majaw, dai makam gaw anhte a matu chyeju byin ai, i, dai makam gaw anhte langai hpra a matu matut na asak jahkrung lu nga ai, ngu ai sakse ni nga ai re majaw, dai ni dai aten du hkra anhte kaji kawa ni a makam kaw anhte tsap ai lam re, ngu hpe mung asan sha chye ra ai. N rai yang, kalang kalang, anhte ngai galoi mung tsun tsun ai i, makau grup yin kaw na, i, dai ni America mungdan anhte du taw nga sai re majaw i, grau na ngawn ai zawn, grau na kaja ai zawn, grau na she, i, htang kaba na zawn re, makam ni law law nga ai. Dai ni n kaja ai, kaja ai ngu na ngai n tsun ai. Ngai tsun mayu gaw, dai ni anhte kam ai lam gaw, anhte hpe masha shabyin dat ai, dai ni anhte hpe jahpaw jahprang dat ai makam gaw, daw kaji kawa ni hpa n chye shi kaw na, Karai Kasang jaw ai mungga a marang e hkam la ai, dai makam hte gawng wi, gawng wi, gawng wi, anhte dai madang de du wa ai majaw, kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw anhte tsap ai lam re, ngu i. Ya ndai gaw anhte mayat labau kaw lawm ai i, ginwang byin tai wa ai lam hta Michigan nawku hpung ni mung, buga hpung mali kaw na buga hpung langai kaw lawm ai nga i, tsun yu ga gaw, dai kaw na nawku hpung masha nkau mi i, ndai ginwang byin tai wa na matu, woi awn shakut ai lam gaw lawm ai, ngu ai sakse rai nga i, yak hkak ai lam ni law law nga ra re i, nanhte nau n tsun sai yawng chye chyalu re, rai timung, hpa majaw dai zawn e yak yak hkak hkak re nna, kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw anhte matut tsap na matu shakut ai rai i. Mayat Sarama kyu hpyi kaw mung lawm sai asan sha rai nga, kaji kawa ni a makam hkringhtawng kaw anhte matut tsap ai a marang e, anhte gaw matut na sakse tai nga na matu re, hpa sakse rai, hpa sakse rai. Dai gaw, dai ni anhte gaw Hkristan tai timung, Karai Kasang anhte hpe Kachin ngu ai amyu shatai da ai, Wunpawng ngu ai amyu hpe anhte matut ngang na matu, ndai hpe Karai Kasang gaw Kachin sha shatai ai n rai nga ai, Wunpawng hpe Wunpawng ga mung jaw ai, htung lai len mung jaw ai rai majaw, dai ga hte Karai Kasang hpe matut na nawku daw jau na, Karai Kasang jaw ai htunghking lai len ni hpe mung anhte matut na ndai makam hta mahta re na anhte matut na sharawt na, dai sakse matut na anhte America mung du ai rai timung, grin nga na matu, grin nga na matu. Ndai sakse ni matut na asak hkrung nga na matu, dai ni gaw, dai ya, anhte ginwang gaw, anhte kaji kawa ni a makam hpe anhte lata la nna, yak hkak ai lam ni law law nga rai timung, anhte matut na gaw de ai lam re. Asan sha rai nga. Ya dai ni anhte Israel amyu sha ni, shanhte gaw ru di maka hpe shagrin ga, nna sai, shanhte gaw grin nga sai ni rai nga, grin nga sai. Hpa majaw grin nga sai ngu na sara lu tsun ai rai. Dai ni ngai galoi mung tsun tsun ai, dai ni anhte Arab mungdan i masha wan 5 jan nga ai lapran gaw, Israel amyu sha ngu gaw wan 20 jan n hpring ai. Masha grai nga ai shara gaw, shanhte i lu madu da ai mungdan ngu gaw, kachyi sha re hpyen kata gaw re. Rai timung, dai ni dai ahkying ten du hkra, shanhte gaw asak hkrung nga. Hpa majaw, grin taw sai re majaw, grin na matu shakut ai n re yawng, grin taw sai ni re, Israel ngu gaw. Hpa majaw grin ai, Israel ni a makam hta. Ya dai ni anhte daw npawt nhpang kaw na ya, tara jahprang laika du, laika du hkra du sai. Karai Kasang tsun ai lam langai sha nga, Israel amyu sha ni e, nanhte matut na grin nga mayu ai, mungkan hta nanhte dang hkung mayu ai rai yang, taw Egutu mung kaw na nanhte hpe ya dai ni dai ahkying ten gaw shalawt dat ai, nanhte kaji kawa ni a, Abraham a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, kaji kawa ni a makam hpe nanhte hkum tat. Dai makam gaw nanhte hpe mayam kaw na ya dai ni madu madang de shabyin dat ai lam re. Kaji kawa ni a makam kaw tsap re na mungkan hta Karai Kasang lata la ai amyu re ngu ai sakse hpe madun lu ai gaw, Israel ni rai nga. Ya dai ni anhte mung dai re. I kalang kalang anhte hkum anhte grai i n-gun n lu ai zawn nga na ga, anhte hkum masha n law ai wa, i hpa n chye wa, n gaw wa, ahkyak n re. Anhte ahkyak ai gaw, anhte a kaji kawa ni a makam gaw anhte machyu nga dingsa, anhte gaw ya dai ni shakut ai madang sha naw rai timung, lani mi anhte mung Israel amyu sha ni zawn, anhte gaw sakse madun lu ai ni, sakse tai sai ni, anhte byin na re. Dai gaw makam. Ya makam hta hkan na anhte gaw magam bungli nga nga. Dai majaw dai ni anhte KBC, anhte hkalup hpung ni a makam gaw anhte holistic i mission nga i makam, anhte kam ai gaw daw chyen mi sha kam ai n re, hkumhkrang mung hkrak ra ai, wenyi mung hkrak ra ai, i hkum dingnum, i tachyam hpe ယုံကြည်ခြင်း မဟုတ်ဘူး, i Myen ga hku nga yang, ပြည့်ဝသောယုံကြည်ခြင်း, i lahkawng yan zeng ra ai. I dai majaw, anhte gaw wenyi sha hkru na matu n re, Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, ndai makam hta wenyi mung grung ra ai zawn, anhte langai hpra asak hkrung lam mung hpring tsup ra ai. I dai majaw, anhte magam bungli sasana galaw ai ni hta, i nanhte mu na re, i dai ni anhte hkalup hpung ginjaw kaw na, i, nawku jawng chyu woi gap taw n rai nga, nawku jawng ni gap taw zawn, maga mi de hpaji jawng ni mung anhte gap taw ai. Hpaji jawng pyi naw ya nau n na yang, i, KBC kaw na daksu kaba ni, hpaji jawng ni sha gap taw n rai nga, ya tsi rung kaba ni mung gap taw ai. Dai sha i, n rai nga ai. Ya anhte shata mi kalang galoi mung lu bang nga ai, buga gaw sharawt. I, lani mi anhte mungdan anhte lu ra ai, ngu ai, mung masa lam ni hta mung anhte shang lawm taw nga ai. Dai zawn e makam hpe kam ai, ndai makam a marang e dai zawn e magam bungli ni hpe galaw ai uhpung uhpawng ni rai ga ai. Dai re. Dai majaw nkau mi tsun tsun ai, buga hpung de sa anhte alu gai law, alu gai law ai law nga tsun ai. Anhte alu gai law ai law ngu gaw, anhte buga hpung na hta n rai nga ai. Anhte makam hta hkan nna, anhte galaw ra ai magam bungli ni hpe anhte shang lawm na matu, ndai alu gumhpraw ni hpe hta ai lam re. Dai majaw ngai galoi mung n-gun jaw jaw re, anhte buga hpung masha ni, i, alu hta ai ngu gaw, anhte hta ai she re, i, tinang n lawm ai nga lata sha, i, n lawm ai rai nga lata sha, i, kaman latup bang ting kadai chye n rai nga, Karai Kasang hta lai nna, tsun yu ga gaw, alu ngu gaw tinang bang yang she byin ai. I, alu chyu hta ai ngu na anhte mara shagun na lam n nga. Tinang n lu bang yang n bang sha rai nga ai. Rai timung, ya dai ni anhte alu lu bang ai a marang e anhte arawng la ra, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ra ai. Hpa majaw, i, dai ni anhte KBC ginjaw de, shata mi kalang, anhte tsaban 21 sasana, magam bungli hta anhte shang lawm ai, ndai alu kaw na htawm Myen mung ting de KBC sasana galaw ai kaw, anhte dai kaw she dung nga timung, akyu hpyi na anhte shang lawm lu ai zawn, alu gumhpraw hte mung anhte shang lawm lu ai lam re. Anhte buga gaw sharawt, i, shata mi hta kalang bang ai, ndai alu ja gumhpraw mung, i, ngai galoi mung tsun tsun re. Dai ni anhte mungdan amyu, i, lawt wa lu na matu, galaw ai shawng lam magam bungli ni mahkra hta, i, lawm taw nga na matu, anhte shang lawm ai alu ni rai ga ai, i. Shawng lam de anhte n du ga timung, ya anhte alu ja gumhpraw hku na, kyu hpyi e hku na, madi shadaw taw nga ai magam bungli ni rai nga ai, i. Dai majaw, ya anhte ndai Michigan ni nga yang, ndai American hkalup hpung ginjaw de matut ai. Dai kaw mung anhte shaning shagu alu sa. Dai sa ai a marang e, ABC ginjaw kaw na woi awn galaw ai mungkan sasana mahkra hte mung, anhte alu hku na sasana galaw nga ai. I, dai majaw anhte alu hku na shang lawm lu ai gaw, anhte arawng la ra, i, arawng la ra ai lam re. Nkau mi shang lawm yu ting, gara hku n chye shang lawm ai. Hpa majaw buga hpung gaw n hta nga gaw, galaw ai uhpung uhpawng de matut nga gaw, ya dai ni gaw anhte KBC a buga hpung langai re ai majaw, KBC woi awn masat masa ai lam mahkra hta, anhte dai kaw shang lawm let, lam shagu de anhte shang lawm lu ai, hkaw hkang lu ai. I, dai gaw magam bungli re, magam bungli rai nga. Ya dai ni, Israel myu sha ni a, i, ndai hkawm sa ai lam hpe anhte yu ai shaloi, i, dai ni dai kyingten tup ga, Israel gaw mungkan hta dai ni hpa majaw Israel ngu byin na, byin taw ai rai, i. Lai wa sai bat hta tsun sai, shaning 4000 jan ram bra mat wa. Rai timung, aten tu yang, bai wa. Bai wa ai ahkying ten hta, i, American hku na bai wa n re, Europe hku na bai wa n re, i taw, Europe mungdan sharam kup de bra mat timung, bai majaw ai gaw, Yuda masha, Ju, Israel hku na bai majaw ai lam sha rai nga. Hpa majaw, shaning hkying kaba bra mat wa timung, hpa majaw n mat mat ai rai, i. Shanhte hta magam bungli bung ai lam re. Dai majaw Israel ni gaw lai wa sai, 1948 ning, i, awng dawm n lu shi ai kaw na, lani mi awng dawm lu na matu mungkan ting chyam bra nga ai Ju ni, lu su ai wa mung lu su zawn bang ai, i, n lu su wa mung tinang bungli kaw na lu ai made alu bang na madi shadaw ai a marang e, dai ni Israel myu sha ni, i, rawt malan mungdan lu ai lam re, anhte labau kaw hti yang nanhte yawng chye chyalu re. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte mung, anhte a makam hta mahta na galaw ai magam bungli ni hta, wenyi lam sha n re, anhte amyu bungli mahkra, holistic mission nga hte maren, lam shagu hta anhte shang lawm taw nga ai gaw, sakse kaba rai nga ai, matut na galaw ra ai bungli kaba mung re. Matut na galaw ra ai bungli kaba mung re. Ya dai ni anhte sakse, i, makam magam sakse ngu ai shaloi, hpa sakse hpe anhte ngam kau da na ga, i, anhte. Ya dai ni anhte grau na anhte maigan du nga ai, ndai KBC USA ginwang kaw shanglawm nga ai buga ni, madung gaw anhte Jinghpaw ga hku i, anhte htung lai lai hku Karai Kasang hpe matut na nawku daw jau lu na matu nga i. Dai majaw anhte ma ni hpe mung grai Jinghpaw laika n chye chye hkra, n ga ga hkra, anhte shakut ai i, grai shakut ai. Israel myu sha ni mung, lai wa sai aten hta ndai gaw anhte ndai Yuda htung hte seng na sara langai, tara haw kaw nanhte na sa na re i. Shi asak prat sha da i, teenage jawng lung ai kaw na 2 ning gaw Hebru ga hpe n chye n mai sharin ra ai nga, New York kaw nga ai i, ndai Jew Society ni gaw 2 lang chye ngut sai hpang she, Samuel htai na awng sai nga yang she, nang gaw Hebru ga hpe atsawm chye sai, htung lai lan hpe atsawm chye sai ngu na masat ja ai nga. Dai majaw i, asuwa jawng, bat mi hta 5 ya, 1 ya kaw na 5 ya shani jahpaw jahku lung ai zawn, jawng ngut ai de shana de shagu 2000 i Hebru laika htung lai lan sa sharin ra ai nga, bat mi hta 5 ya re ga ra nga. Hpa majaw kanu wa ni dai hku shakut ja? Kashu kasha ni hta Karai Kasang jaw da ai i ga htung lai lan n mat mat na matu, grin nga na matu, kanu kawa ni shaja ya ai lam rai nga. Dai majaw dai ni dai ahkying ten du hkra, Israel myu sha ni mungkan de gade chyam mat wa timung, bai hkrum ai ahkying ten hta, Israel hku na sha, Ju masha hku na sha bai hkrum ai. Ga bung htung lai lan makam mahkra bung ai. Ya dai ni anhte ginwang kaw shanglawm nga ai buga hpung ni mung yawng shakut nga ai. Anhte buga hpung ni mung shakut nga ai, bat mi hta lani mi. Dai pyi naw kalang kalang anhte grai ba dum ai i. Ma ni mung ba na re, anhte kanu kawa ni mung n rau ai nga. Rai timung, anhte n malap na ahkyak ai. Anhte buga hpung a yaw shada lam gaw, lani mi Karai Kasang matut na, Karai Kasang hpe, Karai Kasang jaw da aga htung lai lan hte nawku daw jau lu na matu re nga mayat, ginwang a yaw shada lam gaw lawm nga, buga hpung na anhte yaw shada lam gaw mung lawm ai. Rai timung, anhte bat mi hta ndai na i 2000 ram shakut ai hte, anhte law na kun? Dai re, dai re. Anhte gaw masha ni grin ai hpe sha yu na i, gara hku grin nga ai da, gara hku shakut nga ai da i, anhte hkum anhte shakut na kalang kalang malap chye. Dai majaw anhte matut na anhte kashu kasha ni, anhte zawn e du na ra ai 30 ning 40 ning hta matut na anhte zawn e ga ga na matu gaw, dai ni bat mi hta i, 6 ya shani lani mi sharin ai n law ai rai yang, Hebru masha ni zawn, Ju zawn e anhte ba jahku sharin na madang de mung du wa na re i, dai madang de du hkra mung anhte shakut ra na re. Hpa majaw shakut ra ai rai? Dai gaw Karai Kasang jaw da ai chyeju ngam nga na matu, i, sakse byin nga na matu, anhte shakut shaja ai lam ni re, shakut shaja ai lam ni re. Ya, Mahte laika daw kaba 24, daw kaji 8 kaw, i, dai yawng chyawm gaw da, kyin dut ngu ai a npawt nhpang rai nga ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai lam rai nga, gara aten tsun ai i nga yang, sape ni san ai. E, Madu e, nang galu ai bai wa na law, nga soi shi tsun ai. Ngai wa na ahkying ten du yang da, mungkan ga ntsa hta hku hku ai lam ni byin nna, i, kawsi hpang gara ai lam ni byin nna, ana zingli ni byin nna da, i, maru kaba du na ga anawn ai lam ni byin na re da, amyu shada da, mungkan shada da, gasat gala hkat ai lam ni byin na re da. Rai timung, ndai lam ni mahkra gaw da, kyin dut ai lam a kaja jam jau na ni, jam jau ai lam ni mahkra npawt sha naw re. E, hpa hpe tsun mayu i, tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte American mungdan kaw du taw nga ai, makam hkum ai shara kaw re, htung lai len hkum ai shara kaw rai nga ai. Dai ni amyu hkum ai kata kaw anhte du taw ai. Mungkan masa ni hpe yu yang mung, anhte n na ga ai na ni, lam ni hpe anhte na ga ai, num la, i, hpa re n chye mat sai. I, dai prat gaw, kanu kawa hkum ga ai lam, hpa re n chye mat sai. Dinghku de ai, moi anhte chye da hte ya galaw taw nga ai, makau grup yin kaw na ni hkan sa taw nga ai. E, amyu myu mungkan masa hpe yu yang mung, yak hkak ai lam ni, i, ana zingli ni, n na ga ai, n hkrum ga ai ni mung anhte hkrum nga ai. E, ndai lam gaw da, lani mi Madu Yesu du wa na, Ahkying aten a yak hkak ai lam ni mahkra npawt sha naw re, the beginning of pain. Htaw kaja machyi wa na lam a npawt sha naw re, tsun yu ga gaw matut na grau na yak na re da. Rai timung, English laika translation nga gaw hpa tsun ai nga, "That is the beginning of birth pain." Da. Ya na tsun ai yak hkak ai lam mahkra gaw, ma gun ai kanu langai, ma shangai wa hkyen nna machyi ai aten hte bung ai da. Mungkan ga gaw ya grai machyi taw aten hte ma kanu wa kan grai machyi sai nga kaw na nau na yang hpa byin ai? Shangai sa na re. Mungkan ga mung ya dai ni n ru n ra, hkrit hpa lam ni amyu myu byin taw nga ai lam ni mahkra gaw, shangai na aten du sai, sa na aten du sai, Madu Yesu Hkristu bai du na aten du sai ngu ai kumla rai nga ai. Ya na zawn e yak hkak ai kata gaw, dai ni ndai Madu Yesu Hkristu bai du wa na, yak hkak ai kata gaw sakse tai nga gaw kadai ni rai, ngu yu ai shaloi, anhte Chyum laika hta, Israel myu sha ni rai nga ai, Israel myu sha ni rai nga ai. Lai wa sai bat hta mung tsun sai. Dai ni anhte Israel amyu ngu ai hpe, ya ndai gaw dung taw nga ai ni mahkra hpe ngai san yu ai. Ya na Israel hpe, Ju myu sha ni hpe n tsawra ai i, nga yang, kraw kata kaw na yawng tsawra ai chyu rai nga. Rai timung, Ju myu sha ni a lam gade chye i ngu san yang, nanhte chye masha mung lawm na, n chye masha mung lawm na, hpa majaw tsawra ai i ngu san yang mung, nanhte grau n chye mat na ra. Dai masha ni kaja na tsawra ai i, labau hti yu mu, malala re ai masha ni she re. Dai masha ni myit hpraw san na tsawra ai i, shanhte hkum shanhte tsun nga, anhte gaw ging dan ai ni n re da, Karai Kasang mung tsun ai baw ja du ja ai ni she re da, myit ja ai ni she re da. Malala i, hpyang ai ni rai nga ai. Rai timung, anhte ya dai gaw dung taw nga ai ni, hpa majaw anhte Israel myu sha ni hpe tsawra ai rai, mahtai langai sha nga, hpa majaw rai. Karai Kasang jaw ya ai tsawra myit, hpa re n chye ai majaw, anhte hpa re n chye ai ndai tsawra myit a majaw, Israel myu sha ni hpe dai ni dai hkying ten taw, anhte yawng tsawra i, masha kaja na n rai nga, hpa majaw Israel hpe anhte tsawra nga ai rai, Karai Kasang a sakse hpe madun lu ai ni majaw rai nga ai. Dai majaw, labau laika langai hta, hkawhkam Frederick ngu ai wa san ai, shi a hpaji chye ninghkring wa hpe, nang Karai Kasang nga ai ngu ai hpe da, Karai Kasang nga ai ngu ai hpe, nanhte ngai hpe sakse madun yu mu, da i. Hpaji chye ni sakse amyu myu madun ai, Karai Kasang nga ai lam sakse amyu myu madun ai shi madat ai. Ndai kaw na hpang shatup na hpaji chye shi a, ndai shi hkawhkam wa kaw na ndai hpaji chye wa gaw rawt wa na, hpa tsun ai i, nga e, hkawhkam wa e da, Karai Kasang nga ai ngu ai lam hpe, ga si langai sha de nang chye na hka ngai tsun dan na da. Hpa re law ngu yang, shi gaw hpa tsun ai, Karai Kasang nga ai ngu ai sakse ga si langai sha tsun u, nga yang, dai gaw, that is the Jew. Dai ni Israel myu sha ni grin nga ai ngu gaw, Karai Kasang nga ai ngu ai a sakse rai nga ai. N-gun kaba na mung n re, mungdan kaba na mung n re, hpaji grai chye na, gumhpraw grai chye na mung n re, lai wa sai ten da tsun ai. Ga sadi grin na matu Karai Kasang shadik ai. Tsun yu ga gaw, ga sadi grin taw nga ai rai majaw, ga sadi jaw ai Karai Kasang mung nga nga ai, ngu ai lachyum re. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni mayat tsun sai. Anhte taw nsin kaw na dai ni American mungdan de du wa sai. Myen mung kaw anhte Kachin hta Hkristan law ai amyu n nga sai. 98%, 100% Hkristan ni rai nga. Dai ni anhte Myen mungdan shuk shanut ai amyu myu yak hkak ai lam, jam jau ai lam kata gaw rai nga ai. Ya dai ni anhte mungdan kaba du sai, mungkan a maru kaba kata gaw anhte asak hkrung ai ni rai ga ai. Rai timung, yak hkak ai lam kata gaw, anhte gaw Karai Kasang anhte hpe lata la ai amyu ni re, ngu ai sakse hpe madun lu na matu gaw, anhte langai hpra lit re. Dai majaw, dai ni, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte i pyaw taw nga ai ahkying kaw gaw, anhte sakse tai na matu n yak ai. Chyum laika kaw mung anhte hpe hpa tsun ai i, pyaw taw nga ai ahkying aten kaw i, grau na galaw ai myit mang ai lam ni mahkra awng dang taw nga ai ahkying ten kaw, i, myit nden shaja na matu, n-gun shaja na matu n tsun ai. Dai ni anhte yak hkak ai kata gaw sakse tai ai ngu gaw Karai Kasang ra sharawng ai manu rai nga ai, ngu ya, dai ni anhte Myen mungdan, mung masa grai shut shanut ai. I, dai ni Karai Kasang jai lang ai a marang e, i, anhte amyu ni hpe masha yawng kamhpa ai madang de du wa, i, dai gaw sakse tai shakut nga ai madang naw rai nga ai, ngu. Lani mi anhte matut na shakut ai rai yang, Karai Kasang a makam hta sha anhte matut na noi rai yang, anhte mung mungkan ga ntsa hta, mungkan ting hpe pyi anhte nhtoi n lu jahtoi rai timung, Myen mung masha ni a lapran hta Karai Kasang nga ai yawng ngu ai Israel myu sha ni zawn sakse tai wa na re ngu, dai ram mi hte n-gun jaw mayu ai, Karai chyeju kaba sai.